Abanto baminto, omogoko oyo o Shabana, Shabana buna bagerire tore iga iga, inche donya buna ewoman rep ya Kisii County, nachaka goonchokana na chicounty chionsi pi, chiconstituency. Eki kiagera nare goonchokana na, enare goika abanto baito ang'e, bantebie emechando yabo, chibese chiaito mbono chigosoka, egere abang'ina baito bakore ki? Banyore amache. Narora omomura onde akoboria, Naki? Inki inki ogotichorera abanto chinda? Eyio nere egasi twagochorete? Gotichora chinda tari ere egasi y'ewoman rep. Ekero ogotara kwanyora omonto abwate chinda, nobwate eriogi egari ime, igo okomotiga gakweyagia? Nomanyete omonto orire chinda ore omogaka na omong'ina botuko gasi teiyo erakoreke enyomba eyio? Bono ekero nkomenta egesaku ngosarinde? Nigo mama county chinda igo nkorwa ngochi treat ekero nde fully parliament igo nkwoga mbatebie abanainchi barosire ne chibill echi obogima bwakong'ire tiga mbatebi tiga mbatebie egento tochandekerete abanto baito ba Kisii county esababu tochandekerete policies chia Kenya echire wrong ama naigure buna mogoteba mama county tiga bono mbatebi Leaders bonsi ba Kisii County, omong'ina nere okorenta abanto amo, omong'ina nere okobeka riberera, gose naki momanyete? Mong'ina tanya gosoa ase egi y'abagaaka. Riria mbatebetie ekeene ki'amang'ana, omong'ina agakobeka omorembe. Esokoro yane yasirete Timotheo yaro nabantebetie igo. Omorembe igo obuete gento kende gionsi. No wonder, as your woman representative, I will fight for you before the floor of the house. Nonye gavana riria arenge bunge nkorwana arenge and he will tell you. Onye ntokorwana korwa bunge torokie obobarimo bunge abanto ebakobakorera egosori. Igo nche ng'a ribaga na ekembere mbere ege front front tari bo? Aba Nyasaye boria mbarwanerere korwa parliament mokoigwa nakirire. Motebe mama county there is nothing you are doing. Mwaigure? Igo egento nkobasaba abanto baito ba Kisii county, omorembe igo obwete kera egento, abarai baito tokoba support kwa vyovyote vile, naki gekogera tore iga iga. Monto takogera nto support abarai baito at any particular time. Igo tiga mbatebi, mbuya mono ase kera omonto gocha iga iga, as the woman rep ninkore egasi yane ya abang'ina, Naye mogoteba, Negavana yaito nare iga iga, inche nokobeka omorembe. Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie.